Nufialagã Boniface Toulassi, eva va fia nu ku ɖe efia ɖoɖo le Kristo me ŋuti. Eye wòzu be nu wòfia mí metsɔ naneke exɔ mí metsɔ kpɔɖeŋu da ɖe edzi o ta mekpɔe bena meɖi ƒo na amewo o. Ta egbea mekpe ame yiwo nyi Kristotɔ, ame yiwo nyi pastor, ame yiwo nyi hamefofo, ame yiwo nyi hakplɔla. Vɔ ye enudzidzi alo dzidzenua dze wo dzi be woaɖu fia le woƒe nuto me, woaɖu fia le woƒe kɔ me, woaɖu fia le woaƒe hatsotsoe ɖewo dzi la, mekpɔ be woa ŋutɔ va ɖe nu me na mí be ɖe nenye be ame yina tsɔtsi, magblɔe ko ale, amea yina tsɔtsi ye wòva zu fia ɖe, efia ma ɖe fia ma ŋutɔŋutɔ ye wònye hã? Biabia ma, fia ma ŋutɔŋutɔ ya? Kɔa mi kpe ɖe ŋuti mado wòezɔ na míaƒe amekpekpewo. Tɔgbuiwo miawoe zɔ. Yoo. Eke miawo aƒemetɔwo. Wole la. Ɖeviwo. Wofɔ. Mitsɔ ƒe dɔ. Le sɔlo. Mi va mi trɔ ye mi wɔ yeye bubu ya. Ah, akpe. Eyina nenea. Tɔgbuiwo me ɖe ɖe ɖokuiwo na míaƒe nukpɔlawo. Ah, gba woyɔna be Apôtre Yoshua Agbangba. Metso Église Internationale Pierre Vivant le Aɖakpa me. Eh, awu yeye ne mewɔ via ya. Eh, woda ŋkɔ ɖe dzi be Tɔgbui Fogan Kofi Ntsakpoe Premier. Meso eh, kɔƒe ɖe si woyɔna be du ɖe si woyɔna be Fiɔve Centre d'Aspo me. Ele Canton de Kpesu me le Préfecture de Bamono. Fi ma ye metso ke. Ke ne míese gɔme etrɔ zu pa etrɔ zu efia alo? Efia ye menye via. Etrɔ zu dufia. Edufia ye menye via. Vɔ pastor ʋua ya galie. Pastor ʋua li kpoe. Enyo. Akpe. Agbonugla. Eyo mezɔ ɖe ŋu o. Metsɔ gbea nɔ. Ao meda akpe ne míabe pastor gã be eɖe ɖokui nu abe fia ne fia tsã be nyinya. Ɛɛ nye ame sia ame wodze sim. Ɛɛ tɔgbui ŋgɔyi fia Agbonugla ahiãbli atinyi evelia. Evelia. Ye nye fia ŋkɔ. Ye menye aƒlawu gakliawo be ŋgɔyi fia. Ta manɔ gbɔ mado gbe ne nye fia gã alo nye míaƒe fia gã tɔgbui gã Dzidzɔ li awunɔ detu ewolia kple srɔ̃. Nyemeŋlɔ be ʋefia tɔgbui gã Agɔkɔli enelia le ŋɔtsie ɖa. Tɔgbui Aʋalã míabe tɔgbui gãwo katã dutɔ Adabra kple srɔ̃ Mama Sika nyemeŋlɔ wo be o. Apostolo Dotse Prosper Kofi Lanyo ya efiatɔe. To nyateƒe. Ehɛn ya efiatɔe nyemeŋlɔe be o. Fi ka de no trɔ O kɔm be ekplɔ va da ɖi ko ele ele agboa ŋu. Eya gla agboa. Nyemeŋlɔ be vinye le aƒlawo Monsieur Togo kple srɔ̃a Tanti. Aliwo katã ƒo kpɔ na mí le duta. Germanytɔwo, Amerikatɔwo, Jɔnkɔ, Boniface kple tɔwo katã me le Lille, Paris, partout. Dadzɔdziwo Dadzɔdziwo kekeŋ koa. Mido gbe nɔ Jɔnkɔ Boniface egbea pastor fiawo woawoe le plateau dzi ta. Mido gbe na Jubili kple srɔ̃a le Abidjan kple mía nɔviwo katã le Abidjan. Afi sia afi ko le mía kpɔm la. Mido gbe ɖo na wo akpe. Tɔgbui Foŋa, matrɔ ɖe ŋuti o. Leke wòhe va dzɔ ɖoe ye abe kplɔla ehaɖola, eyɔ ha ƒe ŋkɔ fifia, ehaɖola kplɔla le Kristo me alo le tsɔtsi me ye wòva zu fia. Akpe, ya Sophie. Magblɔ vi klui be nu sia nu si agbetɔ la va zu le agbea mea, xɔ vae. Ne mexɔe va oa, mate va me. Ame sia ame nu si va le wɔ gbea, xɔ vae. Ta ɖekpo womate ɖe xɔ va gɔme o. Elabe woxɔ nua tso seƒe. Vɔa eɖo la va va eme. Ta eme vavae kpo wova kpɔna. Xɔxɔea la womekpɔnɛ o. Ta magblɔ ko bena kɔm be xɔ va wònyi la, eɖo la do ŋutilã ye va do ŋutilã ye kpɔ dukɔa le ya. Dukɔa le ya. Enyo. Agbonugla. Yo. Metrɔ ɖe ŋuti tɔgbui ŋgɔyiyi fia. Magblɔ be titre aɖe edzɔ dzi nam. Elabe ame sia ame dzina be yeayi ŋgɔ. Hɛ, ate ɖe gɔme na mía. Ok, le míabe eʋe nuɖoanyiwo me ku ɖe fiawo ƒe nusɔsrɔ̃ le fiasa me, efiawo li alɔ vovovovovovo. Le mía ʋeawo gbɔa, tɔgbui gã li ye tɔgbuiwo bɔ ɖe eŋuti. Tɔgbui mawo keŋkeŋua, ŋkɔ ɖekae le wo si, wonye fia. Ye ɖusime fiawo li, emiame fiawo li, ŋkɔɣi fiawo li, domedome fia li. Ah. Oh yes. Ke ŋkɔ le wo si. Vo ɖoƒewo li Woƒe ɖoƒewo li vovovovovovovovo. Eye dzoya fiawo li. Dzoya fia. Dzoya ke wokena ɖe fia dzia. Yi be fia hã li. Ɛɛ kafla, safi. Safi. Safo kle. Ebi tsɔ ʋuna ʋua. Ya, yi be fiawo hã li. Ye la ʋu ʋɔa ne fia hafi fia la to. Yi hã li. Hafi tsɔ to vovo ne ma, edumegãwo woli, asafowo li, asafohenewo li. Edutɔwo melia? Edutɔwo li. Edutɔwo li. Edutɔwoa le afi ɖewoa woyɔ be zikpuitɔwo, le afi ɖewoa woyɔ be dutɔwo alo efiatɔwo. Eku ɖe ameawo ƒe tem ke ye wotsã ŋu. Eye le fiaɖuƒewoa, gbɔgbɔmenukpɔlawo li ye ŋgɔyiyi fiawo hã woli. Ele ko abe le dziɖuɖu me. Edzɔ dzi nam ŋutɔ be nenye be woyɔ pastor ɖe fifia be neva trɔ zu ministre de l'affaire étrangère. Ela ƒu du kaba la ƒoe be dakpe ne président de la république. Ekpɔ ɖe fia. Ne woyɔ pastor ɖe fifi alo apostol ɖe fifi dze be wonɛ dudɔnu nɔla gbãtɔ ƒe do. Alléluia. Hama katã le dza fɔ abe yewo le megbe nɛ be yewo be pastor ye nye prime minister. Nke mi le gblɔ efiɔdoa dɔdasie subɔsubɔdɔe ye wɔ be tsã le blema ne dzedze nɔ anyi kakakaka ko va dze ame ɖe dzi wo be wolé fia koa alo wole dza li o se koa mía tɔgbui ɖewo va yi tsi Gold Coast, ame ɖewo va yi tsi Nyiruƒuta, ame ɖewo va yi tso ame ɖewo va yi tsi Nigeria kakaka woku tsi fi ma. Efia nye ame koe elabe edɔdasi akpe akpa ta wovɔ̃ wosi le nu ta efiɔɖuɖua subɔsubɔdɔe menye aglo mazemaze be dɔe o. Ema pastor gblɔ be fetome ye wotsana ame le ɖewo dzina ame fiɔe. Efia ɖewo dzinɛ. Wowo dzina ame woazu na fia. Awawawawawa. Ɖewo dzina ɖewo fɔna fia be fu wolé fia be ku ye wodzinɛ le kodzogbe hafi wòva nyena fiɔ. Ye hafi woava yɔ wò be fia, Biblia gblɔe bena nyagblɔɖila aɖe be kaka ye wònye ʋukɔe le nɔa be ƒodomea, yede dzesie be nye nyagblɔɖila na dukɔwo. Donc nu ɖe kpekpe ke ya me la va nye le anyigba dzi le kodzogbe ya abe leke Mawu be ame gblɔe nea, ƒetome ye woxɔna tso. Donc efiɔ ƒe nya magblɔe hã ale, nu ɖeka ye ɖɔ susu me ne mí ye nye vodu, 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 Satana, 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 Abosam, Abosam, Abosam. Ye míekpɔna aleke be nuawo le mía dekɔnu wɔwɔwo me. Efiɔa yɔyɔe dɔdasie, ele sigbe dukplɔtɔ nene. Enyo, tɔgbi akpe. Tɔgbi fogã, trɔ ɖe ŋuti o. Ese tɔgbi ŋgɔ fia be nyawo fifia. Woɖo na ame fiae. Gbã wofɔna efia be fu dzina. Ye wova ɖo nɛ. Vɔ le ɖoɖo ma me ɖe, viviti ɖe le teƒe ɖe. Elabe mese kpɔ be ne wodza ɖo tɔgbuiwoa le mía tɔgbuiwo be dekɔ alo míawo dekɔnuwo nua, afɔɖeɖe vovovovowo nɔna ŋuti. Ye kɔnu ɖewo va nɔna ŋuti ame ma ame sia ame kpɔna teƒe o. Wònyena vivime be nuɖewo wɔna na ame alo gbɔgbɔme be nuɖewo wɔna na amewo. Le akpa wa dzi ɖe abe pastor, ame yi ke subɔna Mawu vɔ ye nudzidzea va dze dziwò zu fia ɖe. Ɖo nu kawo wɔ na wò? Ate gblɔ na mía? Gbaɣla ɖeke ɖo mío ɖo kpɔ. Akpe, Nyasefia akpe, meda akpe ne tɔgbui gã. Gbãtɔa, ne nye mewɔ ya menyɔ. Be tɔgbui wɔe do ŋkɔ tsã magba wɔe. Medo kpe ne kpetu, medo gbe ne kpetu fiɔ gã. Kple afanya fiɔ gãwo katã, chef Shaod ado le ŋume. Kpe tɔgbui Abidzi ka le nu. Gbã tso kpetu nutoa me, ame si gɔme mele wɔ dɔ ku. Tasofi nya ne wobiɔ ama ɖo ŋuti lekea, le nyateƒe mea, fiɔɖoɖoa va yia, eɖo leke woɖo nɛ ɖo. Eye woɖo na fiɔ le aleke amea le ɖo kple mɔ ne dzi amea le. Tɔgbui gblɔ nya ɖe via, womeɖona fiɔ, wodzina fiɔe. Womeɖona fiɔ. Wodzina fiɔe. Eye wɔ megblɔ to ŋkɔ be nu si agbetɔ la va nyi le agbe ya mea la, xɔ va be nyi. Ne le ŋuti wɔ la wɔe kpoe. Donc le nye akpa nye dzia, nya ne wobiwa wo be ne wodza ɖo fiɔ woƒona ame de xɔ. Wokplɔnɛ ɖe ɖo dzogbe. Eyina ɖe tɔ gbɔ. Eyina ɖe leke, ewɔna ɖe leke. Medze ma ɖe ŋɖe gɔme ne dukɔa le aƒo amea de xɔ. Gbãtɔ ne woƒo wò de xɔa, medo be vedunu kpoa wɔ na o. Efia nyenyea me religion yo. Me nusese yo. Ame sia ame la te ɖu fia. Nyateƒe. Wɛ efia nyenyea me nusese yo. Religion to vo ne nka efia menya. Efia edɔwɔwɔ ye, dukpɔkplɔ ye. Ta ne ezu fia, ezu fia ne bokɔ, ezu fia ne hunɔ, ezu fia na dzetɔ, ezu fia ne pastor, ezu fia na ame sia ame. Ta nyea la, ne mekpɔ le woƒo ame de xɔ mea, enye be efiɔ siwo li hafi le va, woava xlɔ̃ nu. Lieu de conseil be nyi. O nɔvinye, le dza zu fiɔvia ɖe dɔ edza xɔa ɖe. Leke yina ya? Leke yina ya? Leke yina ya? Efiɔ me nɔna ha le ba o. Efiɔ me yina ɖe auberge o. Efia me wɔna leke o. Enu ma o dzɔ kaka kpa ɖe. Ewò fiɔ la tɔ kɔ dzi o. Fia me dana kɔ le asi me. Efia me dana kɔ, me dana kɔ menye asi me yo. Fia me dana kɔ. Wòle kpɔm wa? To ɖo ƒuƒe nyo ƒu ame de xɔ. Me ve tu nu wɔƒe yo. Wola ƒu to ɖo nɔ. Wola nɔ conseil. Axlɔ̃ nu. Axlɔ̃ nu. Elabe woawo le dɔa me tse le va. Ele kosi ne mi dza ɖo pastor ne. Mi yɔna woe. Mi tsina nu dɔkuwoe. Mi kplɔna wo yina ɖe to dzie. Xlɔ̃na nuwo. Edɔ ya me dza va ɖe. Tugbedzo la da blea to nu o. Va ɖu ɖokuiwo dzi. Edɔ ya me dza va ɖe. Adzetɔ dza atake o. Sẽŋu le gbedoɖa me. Ta nene ƒe me ŋɖe nyi ka woƒo ame de xɔ ma. Ye ke ne wodza tsɔ arrêté na woa, numɔ me ɖe kpo préfet gba gblɔna na me. Enyo, tɔgbi akpe. Agbonuga me trɔ ɖe ŋuti o. Enya. Tɔgbi dze wɔ mission vɔ. Oh, embɔ ɖe. Fifia ɖe, ma matrɔ ɖe ŋuti abe Afrika dzɔdzɔme numekula ene ɖe, medze mabia wò be ɖe leke woɖona fiɔ le Afrika Afrika ƒe dzɔdzɔme kɔnuwo leke woɖona fiɔ alo ʋe kɔnuwo leke woɖona fia ɖo. Yo, akpe. Nya ma egbɔ medidi o. Míawoe tsatsatsa. Megblɔe alo magblɔ ko be ne ɖe menye mission mi le wɔ oa, tɔgbi gblɔe kekem. Ekema tsɔ kpea yi koe nye be gbã Afrika be nya nèbiam. Le efiaɖoɖo le Afrika be dekɔnu ŋutɔŋutɔ mea, kafla eh, womewɔnɛ abe ale ye gbe míva le kpɔe ene o. Le Kristo me o, le subɔsubɔwo me o. Vɔ medze magblɔ hã be efiɔ be nya eto vovo na religion be nya. Efia be nya eto vovo na subɔsubɔ be nya. Efia be nya dɔdasie ye subɔsubɔ ƒe nyawoa wonye gbɔgbɔme nyawo kple nusesewo kple tadegu ƒe nyawo. Ebia nya ɖe tɔgbi tsɔ ku ɖe ameƒoƒo de xɔ ŋuti eɖe me. Magblɔ be fia be suku ɖeke meli o. Kaka ɖe fifia hã fia be suku meli o. Fifia ye kafla Professeur Boniface Ulasi le agbagba dzem be ne Mawu la ɖe mɔa, woaɖoe zi gbãtɔ le Togo na fiawo kple fiaviwo kple fiasãwo. Mawu la ya elabe fia be dɔa dɔdeasi gã ɖe. Le blema mea, megblɔe va yi be efia wometsianɛ o, wodzinɛ. Ye hafi nàɖu ɖu fia, yi ta wogblɔna be wolé fia. Wometsiana fia o. Ye wolénɛ, wodzena edzi ko lénɛ alo leke o? Ne wobe woléa, ege ɖe dɔdeasi gbagba efia be wotsɔe koa. Dzidzenua dze edzi alo leke? Dzidzenu dze edzi ye wolée. Be wòazu fia. Be wòazu fia. Alo yi wole enua dzidzem kakakakakaka enua va ɖo dzi be magate ŋu ato le me o elabe woŋlɔe ɖe eŋuti. Ne be wolé aleke be amea le blema mea, ame yiwo nye dutɔwo alo zikpuitɔwo alo fiatɔwo ye wode amewo xa me ye wolé woa, wola kɔ wola kɔ va yi fia wo. Gbeti ya ke ne be mílé va yeya, wola be ɛ yeya. Ke ne woɖo le fi ma, dzeside li woawɔ, wola gba ɣe ɖe ŋuti o. Alo. Woatsɔ ela ade dzesi o. Afi ɖe wa. Taflatse ŋketɔ la. Ela ɛɛ ela la ela. Ela. Kosɔlɔ na ba. Alo le ko. Ketsie ma. Ede mi ok mi mia mia gbɔ ko be ede baya baya be façon vɔ me de baya ŋutɔ ye o. Woase ɖe lɔtsi na o alo woatsɔe aku kɔ no alo woagba pɔ ɖe ŋuti o. Alo dzonu ɖewo li woade lɔtsi ŋu na o alo woakɔe ade enuwo li vovovo ku ɖe fiaɖuƒe ɖe sia ɖe kple kɔta ɖe sia ɖe ale yi wowɔnɛa ŋuti. Ne wowɔ dzesi ɖe ma na wò vɔa, ke fia be dzesi ɖe ma edze ŋuti wò vɔ. Efia be dzesia edze ŋuti wò. Fifia mɔ emɔkpɔkpɔ li be woawɔ fiakɔnu yiwo ava hiã. Ne meganye ga mawo me o hã, ɣeyiɣi li woava ɖo. Ye woada ŋku ɖi anɔ kpɔm kakaka ne ga ma sua, azã xexlẽwo li le zikpuia ŋuti. Zikpui ɖe sia ɖe ɖo yibe azã, ɖo yibe ŋkɔ kple ɣeyiɣi ye tɔe nye zikpuia. Ye ne game su. Ame aɖewo li le ƒugonua, míeyɔna ame aɖewo be agbotawo, ɖenuawo. Kple amadahowo. Ɖenua, amadaho. Agbota. Agbota. Ame woame etɔ̃ ma, woawoe le nye ame yiwo ke anɔ fia ŋuti. Ye woawoe nɔna fia ŋuti elabe ne wolé wò kɔ de xɔa, womegakpɔ mɔnu aganɔ to ava nɔ yi agbɔ. Nenye ŋkeke adre mi ƒona, ŋkeke adre be kɔnu wɔna. Ne ŋkeke ene alo tɔ̃ ya, ye be kɔnua wɔna. Ke wò ya xɔa me ko la nɔ. Xɔa me nanɔ. Amewo anɔ subɔ. Ye ne nàto kura be yeadzra ɖokui ɖoa, amewo la nɔ ŋuti o. Gbã na sécurité o. Evegɔa eganye honneur. Bon, megblɔe be fia be sukulu meli o. Exɔa me tɔgbi gblɔe va yi. Xɔa me ye wole dzi afia wò nuwo le. Efia be agbea ale wòle yi. Egbea meganye ame gbɔlo o, etrɔ zu fia. Leke fia nɔna agbea ye? Leke fia nɔna agbea ye? Leke fia nɔna agbea ye? Parce que tetekpɔ le fiadɔa me lo. Tɔgbi, meɖe kuku, nuƒoƒoƒoa kɔe alo le nuƒoƒoƒoa megbe aɖe wɔna buwo galea? Menya le biɔ ma mi yina. Ah, evɔ. Aleke fia fia nɔna ye? Megblɔ be fia gble mea tetekpɔ li. Ame sia ame di be woayɔe ɖe fiaƒome me. Ame sia ame di be kafla yeatrɔ ali ato fia be ŋkume ne fia nekpɔ. Nekpɔ. Ya ni me fia fia be ŋkuvi ŋkuvi la kpɔ dzidzɔe. Kpetɔgbi nekpɔ wo la fia o. Ya na ɖuɖu ŋkuvia. Be be woɖe nuwo katã ƒe mɔ na wò vɔa ame nuwo katã la do wò ɖe ŋgɔgbe o. Wo la fia wò be ekpɔ miabe anyigba. Ame ya léwoe le dua mea woawoe yi o. Ekpɔ asame ɖe amea. Nu yi ta womesina akaba alo womedana lã oa. Fi tɔwo nye mía tɔgbuiwo xɔ. Ekpɔ fi mɛ ɖa. Nu yi ta wosina nu abe dzikudzikui enea. Kɔta yi wonya ye yi. Nu yi na be ame mɛ ɖawo womeɖuna elã ya o. Womewɔna kɔnu abe asame ɖe ametɔwo enea. Nu yi ta ye yi. Fifia mía denyigba ŋutɔŋutɔ ke nye anyigba ke dzi nèle fia ɖum ɖoa, kesinɔnu yiwo le anyigba ma ye yi ale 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 ale. Wole aɖe nuwo katã me no kekeŋ. Fifia zikpui ya ŋutɔ dzi wole dza ɖo wò fioa, ke nye fia zikpui menye tɔgbui zikpui o. Vovototo le nua me. Menye tɔgbui zikpui ke nye fia zikpuia. Ame yiwo nɔ zi ma dzi kpɔ wobe history alo wobe ŋutinyawo wole gblɔ na wo ɖeka ɖeka ɖeka. Ale ame yitɔ va wu nu, ale ame yitɔ va wu nu, ame yitɔ va wu nu. Ne gatso le dziwò ame yiwo dzi yi ge wòa la, woagblɔ nya mawo katã na wo. Katã wole agblɔe na wò. Nu yi ta ye le famille ya mea, ame yiwo koe ate ŋu aɖu fia, wole gblɔe na wo. Même kaka dze fiaviwo dzia, menye fiaviwo katã ye ɖua fia o. Non, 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 non. Menye fiaviwo katã ɖuna fia o. Ke nua medze na wo katã dzi o. Le English mea, woyɔna fiavi ɖewo be prince. Eɖewo yɔna wo be crown prince. Vovototo kae le wo me? Menye fiavi ko be enye fiavi ta, ele ɖu fia o. Míegblɔ be fia ɖewo dzi nɛ. Fiavi ɖewo li wonye fia bali me vi vɔ womedzi wo fia o. Ye yibe nɔnɔme hã wotona vovo. Nuwo katã wole agblɔe na wo. Ye ne wowɔ ema keŋkeŋ vɔa, efifia míva gbetea gbɔ azɔ. Fiaɖola ɖo ŋusẽ fia fia ye menya be ye ko dzi nele be ye ko dzi nele be ase. Fifia mía tɔgbuiwoa le blema womenya nu tso Biblia alo Alkoran ŋuti o. Medo gbe ne tɔgbui Adzoŋgaga. Enyitsɔ aɖo kaka ɖo Awusa fiawo kaka ɖo Fulani fiawo le aƒlawu. Awusa wo ɖe kpɔ Awusa fiawo menye ɖeka o, menye eve o, menye etɔ̃ o, menye ene o, menye atɔ̃ o kaka ɖo Fulani fiawo. Ye wowɔe na wo hã ɖe woƒe kɔnyinyiwo nu le Alkoran ƒe woƒe ɖoɖo nu. Ye ne wowɔ mo kekeŋ vɔa nusese ke me ye nèle alo nusese kee kplɔ zikpuia ɖoa wola inisie wòe na enusesea. Nusesea. Elabe magblɔ nya ɖeka na mi. Ne exlẽ Green Book, ɖe gɔme nam ɖe. Livre vert. Très bien. Ne wɔe be étude. Nye menya ne mi srɔ̃e kpɔ o. Eme ye revolution, uprising, enu sugbɔwo le. Ele gblɔ bena ɖe dziɖulawo hiã ŋusẽ be woatsɔ ɖu dzi. Ne woɖu dzi vɔa, wogahiã ŋusẽ be ba lé wo ɖe anyi. Enya gã ɖe ŋutɔ be. Enya gã ɖe ŋutɔ be. Donc ne wɔ amewo katã nu vɔa, ele be woafɔ wo nali ke. Ɖoƒewo li, ceremoniwo li, ke ye wola wɔ kakakakakaka akplɔ dui be fianele anyia, wola kplɔ fiɔ dua. Ayɔ dua be ŋkɔ, eha yiwo dzina nɛ, egbe yiwo dona nɛ, wola gblɔe na wo. Be nàte ŋu anyi kɔ na dua. Dua. Blema nya ɖe bia ŋu lo. Wola kplɔ yi ɖe dua ƒe dzogbe ava ɖe dzogbea fia wò. Ala kplɔ yi ɖe dua ƒe tɔ gbɔ ala ɖe tɔ fia wò. Ye nuwo li na mi. Enyo, tɔgbi akpe. Tɔgbi ƒo gã metrɔ va gbɔ. Ese agbonɔgla be nyawo. Mekpɔ wu nu gake mexɔ nya le esi. Egɔme be ebe nuwo li le ami kple tɔwo. Wò ya pasɔ nyi hafi woɖo fia la. Wò hã mi ŋɖea? Ok, magblɔ nɔ ɖekea, memi nu. Mi nu nyawo. Ele ɖe me nu. Ne ɖe me na mi. Memi nu, memi Yesu. Amen. Wòle kpɔ hã. Nya ne gbɔ agbɔnu gã lea, medzi magblɔe makpa ɖe. Ŋgblɔ tsã be ŋɖe me lea, ye me nu ya o. Wòle kpɔ hã. Ta efio atetekpɔ le eme. Nu gbogbo ɖewo dzɔna. Ta ne ese be wobe fiɔwo wɔ leke wowɔ lekea, ne woate nɔ fiɔ zia dzia eye. Eye elabena nu gbogbo ɖewo dzɔna. Meme ne wodza ɖo fiɔ ŋutɔ tsã, nu gbogbo ɖe dzɔna yena amewo yina ɖe Benin me, amewo yina ɖe Ghana me. Labe funua ye woanya be yewoayi. Nabe bla wo ɖokuiwo. Abla wo ɖokuiwo. Evelia, le efia ɖewo ƒe vision ne wotsɔ gbɔna fiaɖuƒe. Wobe nukpɔkpɔ de ŋgɔ. Wobe nukpɔkpɔ de ŋgɔ. Wodza xɔ amewo me anyigba. Wodza xɔ ame srɔ̃. Atso kodzo baɖa. Ta ne awɔ nu ma nu ye woasa gbe do ma dzi oa, woɖo la ato afi ɖe ato afi ɖe. Ye ŋuti wowɔna nu mawo ɖo. Menye be do be nyi be nukpo woawɔ. Ta ŋutsa nu sese nyea, ame ne nye tsa menya ye nye Mawu. Mawu nye ame nya. E Mawu dɔwɔla ye menye. Ye me mele kudo gbenye kpɔ ku o. Metsa du. Mewɔ nu. Metu afi. Ye me ko mele. Ye le do ɖe dzi. Ye nye akpoxɔnu nye. Ta Yesu ma ye nye ame do ŋugbe. Ta ne ame ɖe tsa va kɔm kpɔ mete ɖu dzinye oa, ela nya be ŋusẽ le funua. Ta me ɖe kpe ŋuti wowɔna nu mɔ lo, me nu me wɔ ame fiɔ. Menye be woalé wo de kɔ, woatso asu agbo ɖe afɔ dzi nɔ kple tɔ. Awɔ leke abe ve saya, woabla tsira nɔ, asi nu nɔ. Me ye wɔ fia o, me ye ɖo fia o. Emea ɖe, mitsɔ wotsɔ dzi na ka protection. Protection, ametakpɔkpɔ. Woatsɔ agbe wo ne tsɔ bla yewo ye. Vua nye va fia ma gblɔ Mawu nya o. Efia nya mo ne va gblɔ. Efia nya me va le gblɔ le fi. Ta nu agblɔ be ametakpɔla ɖe li. Ŋusẽtɔ aɖe li. Kalẽtɔ aɖe lia. Enye Mawu. Ta mía ame siwo de ŋugbe Mawu ye mínya be míaƒe Yesua esẽ ŋu nuwo katã. Míɖu fia eya meƒu o. Míɖu fia ŋɖeke meʋuʋu o. Míkpɔtɔ le sesĩ ɖe. Míkpɔtɔ le sesĩ ɖe. Eye míanɔ sesĩ ɖe ayi ɖaa. Míama gbetsa la dɔn. Enyo. Wòle kpɔa? Ta nu siwo keke gblɔ tɔgbui gã lea, menye ŋɖe kpe tsi mía tɔgbuiwo ɖo nenea o. Elabe gamɔwo meva yia, mele si leke le fia. Megblɔna ɖe na amewo bena ɖe, tɔgbuiwo ne mexɔ ʋedua ɖe, kafla mekpɔ wɔ nu baɖa o. Nane tutui. Nane tutui. Eye funu solution ale. Aseta. Nane dzɔ ne menye dziku dziku oa. Anye wo ma ɖe srɔ̃srɔ̃a manɔ agbe. Manɔ agbe. Ta fi ne tsɛ la to ate akpɔ ɖoŋtsia ye ve to ma. Ta ame ɖeke meɖu nu ɖɔ ƒodo kpɔ ve xɔ vedu va aƒe me. Gbeɖe gbeɖe. Gbeɖe. Gbeɖe o. Ame ɖeke meɖu nu ɖɔ ƒodo kpɔ ve sanka akpatso gbeɖe. Dziku dzikue nane le dzɔ. Ta ame ɖe kpetsa mexɔ Mawu kpɔ ɖu nu ɖɔ ƒodo ve xɔ Mawu. Ao. Ŋɖe kokoe dzɔ. Ŋɖe kokoe dzɔ. Ŋɖe dudu amea eye wòrate le vedu gbɔ ye wòve kpɔ solution le Mawu gbɔ eye be a Mawu katã matso ya maziɔ ɖe eŋuti. Ta me nu mɔwoe wɔ mi fiɔ ye na nya gbã ne mi gblɔ nyi bena efioa me nusese ye o. Ao nusese o. Edɔ ƒe nyi. Dɔdeasi. Dɔdeasi ekpena eye woɖo la nye ame si wɔna ame dɔ. Ta me dzi ma gblɔ ne dukɔ bena ɖe nyateƒe na ame ɖe la ɖu fioa eɖo anyi Mawu subɔlawo. Elabe míawoe wɔna ame dɔ. Míawoe wɔna ame dɔ. Tɔgbi gblɔ nya ɖe be woawɔ agbo akɔ eƒe dzia nɔ le ami na hɔnka na se tame. Ne megakpɔm ɖe na amewo ko. Na se tame. Wòle kpɔa? Wòle kpɔa? Tanka me dzi ma gblɔ nɔ. Ne mbe me mi nua, nye me mi ataku o. Nye me mi agbo ɖeke me dzi agbo ɖeke o. Vɔa Yesu si me xɔ la nu mi mi wònyi. Yes. Mi ʋu na ame axɔe se be nye aƒetɔ kple fia. Enyo tɔgbi akpe. Akpe. Ŋgɔ tɔgbi ŋgɔ yi fia. Akpe ne tɔgbi. Metrɔ ɖe tiɔ be ɖe woɖo ŋgɔ yi fia la. Leke leke nɔnɔmea yi ɖo. Oh, Wo ɖe wosɔ wotso agbo ɖe afɔ dzi na wa. Wodo ati ble na wa. Miawo ya akpɔa. Enya katã ye ma tɔgbi gblɔ. Ye me gblɔ be blematɔa eto vovo. Ye gali tsã. Ele. Blematɔa kpɔtɔ li. Ekpɔtɔ li. Ye wole wo. Ye ame aɖewo susuna be nenema dzi ko le be woawɔe ɖo. Yi ke menye nyateƒe o. Menye nyateƒe gbeɖe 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 o. Tɔgbi gblɔe be mato nyateƒe na mi lo. Ame ŋutɔ tɔ le yɔ be fia. Masa dzo. Ye fia mesana dzo. Efia mesana dzo. Efia meɖo la sa dzo. Ne nye fia, gbogbo ƒo ɖokuiwo ɖe edzo kame kɔ wòle dza da le. Tɔgbiwo ne si. Ne nye fia ko be ye yia dzo katsi ble. Yi koe le dza sa. Axɔe tso ɖisi, axɔe tso mia, kaka kɔa ava to xɔ ne dzoka. Tso tso le dza gbe fia ada le. Wòle dza anɔ anyi fia kɔ ŋutɔ adekɔ anɔ tsɔtsɔm le nu. Elabe nyitsɔ ma nye menya ne kpɔm ne o. Gayime wole dza kɔm ɖo zikpui dzia, wobiam wobe anyi, edzi, ɖusi, emia, megbe, ŋkɔ, zi adre ye wole ŋkɔ ɖe zikpui dzi. Evɔ nu sia nu wu nu. Nu sia nu. Akɔnu bliboa ma. Nu sia nu wu nu. Efia be ŋusẽ ɖe kpekpe ke tso fi mɔ katã gblɔ ele wò afɔ te. Fifia ɖe, hafi míava kpɔ woava lɔ do ɖusi ŋkɔ kple tɔwoa ɖe, nu kawo wònɔ le xɔ me? Oh, leke wo edzi be anɔ xɔ mea? Oh, vɔa trɔ de gɔme na mi la. Edzi be míayi xɔ me. Elabe ɖe, ame geɖe xɔna se be ɖe ne wogbe ya ɖu fia kɔa ɖe, xɔ me meɖe li la. Tɔgbi gblɔ nya keke la, medzi be maɖe nya ya me. Nye ŋgadzi be míaƒo xlã nyɔ ɖe ɣeyiɣi ta. Le xɔa mea, nyawoe nye tsã wodem xɔ. Wodo hã xɔa ŋkeke neni? Ŋkeke woame etɔ̃. Ye leke wɔnawo yi ɖo? Mía tɔ gblɔe fifia. Kaka dze pastɔwo dzi ne woaɖo wo tsã kpɔna wo yina to dzi. Wodona gbe ɖa ɖe wo ta hafi va yi nisie na wo. Hafi va yi nisie na wo. Hafi va yi nisie na wo. Initiation le ma me nya mi sisi. C'est ça. Awa da mi ɖe wa dzi. Mi de nua me na mi. Ne mi be yewoayi nisie wo ɖe, mi gadzo yi. Oh la. Mi gadzo yi. Afia va ɖo wo la. Afia va ɖo wo la. C'est ça. Afia afi na ɖu hua la. Ekpɔ agbagbɔ nya. Awo nene ye eƒe gbe ye. Afi na dze hua. Afi ba te ɖo kpekpe me. Afi ate ɖo kpekpe me. Wo la si ami nɔ. Afi ɖo. Ne ye be wo ɖo wa, etrɔ zu nubu. Fi ma woɖɔli na ŋkɔ le ma. Ekpɔa? Bon, woyɔe be Yesu le eƒe yɔyɔ. Le degbea me. Gake eva ɖo afi ɖea, woyɔe be Yesu Nazaretetɔ. Afi ɖe be Yesu David vi. Ye nukuagbatɔ ɖe yɔea, fi ma wòtrɔ le ma be ame aɖe yɔ, woyɔ ebe aheme ŋkɔ. Ke ya ame aɖeke meyɔnɛ kpɔ o. Do you understand? Donc ke nye ya ke wodem xɔa le nyawo toto ma, Mawu be amewo wonɔ ŋutinye. Ame abe Pastor Doche Prosper. Eve gɔn wa. Ame abe Pastor Dominique. Pastor ɖe hã abe pastor wɔme ene atɔ̃. Woawoe nɔ ŋuti. Woawoe nɔ ŋutinye le xɔ me. Ye ku gbedodoɖa, koko ƒoƒo na Mawu, nu vɔ̃ tsɔtsɔ ke ƒe gbedodoɖawo, abliba anyigba, Mawu kpɔ nublanui na ɖevia, Mawu eɖe manyatɔe ne wɔ nu vɔ̃ ɖe abe tsɔeki na ye be afɔ ne li ke, tsɔ Solomo ƒe nunya ne. Vesewo li gbãgbãgbãgbãgbã yi ke wotsɔ wɔ dɔ kple Yeah, ku ɖe fiaɖuɖu ŋuti ke wotsɔ wɔ dɔ ku nyea. Tɔgbi nyateƒea. Leke? O nya, Mawu nya gblɔ bena ɖe wowɔ mi nunɔlawo kple fiawo. Fiawoe. Wowɔ mi nunɔla kple fiawoe. E blema mea ɖe wosina mi ne fiawoe. Ya. Wosina mi na Na míava blema me, me blema mea. Me mía tɔgbuiwo me blema mo. Blema ne dzɔ tse mía tɔgbuiwo va va. Wosina mi ne fiae. Afi ɖo ne. Afi ɖo. Ami sisi enye ɖoɖoa. Ɖoɖoa. Enye ɖoɖoa. Ta ɖe. Mawu menya ƒonuku ɖe fia ŋuti sugbɔ. Metsɔ tsi mi vɔ. Fia nyagbe mi to ya. Mawu menya ƒonuku ɖe ŋka efia ŋuti sugbɔ. Ta ne wodza ɖo fia abe le Mawu me nea, wa le fia ŋkɔ nye nye Yosua lo. Enya Yosua fia ya. Vekle Yosua me ŋuti nya. Efia ye. Nunɔla Yosua fia ye. Fifia biabia ɖe va na eye wotsɔ ŋkɔ mɔ na agate ŋu yɔ nɔ agate ŋu fia be Yosua fadzoa. Ka woayɔ be Yosua. Ate ŋu yɔ wa. Woyɔna be Yosua, apostolo Yosua agbangba. Elabe egakpɔtɔ gale pastor dɔa me. Le pastor dɔ wɔm. Egakpɔtɔ le pastor dɔa me. Vɔ eme le fia. Ame sia gblɔ be Yosua ne va ɖu fia ye ma. Ye ma. Atsɔ do vovototo ŋuti o me ma. Oh, ya. Mama, nyama gblɔ ɖe, ma kɔn ɖe me nɔ nyitsɔ mi nɔ miame chef kan tɔgbɔ. Tɔgbe abide ka le nu. Mi le ɔnya ɖe. Kpɔ dunyemeviwo va. Kpɔ ŋkɔ nu yɔna na nsa va ya enye fogare. Kpɔ dunyemevia ye yɔ ŋkɔ alekea me tɔ kpo. Elabe meɖo la gba yɔ ŋkɔ mɔ. Ŋkɔ mɔ. Kpɔ me zu ŋka wo katã ƒe tɔgbi. Ta ye yɔ ŋkɔa, ye me se ŋkɔa mewɔ nyui ɖo koa. Kpɔa, miame tɔgbi gã edo dzesi. Ye ƒuƒu kaka bo ne nɔ te, woyɔ ŋkɔ ɖe via. Yabiɔ wo lo. Ne vedu tsɔ ame wo gba yɔna ŋkɔ xoxo nɛ. Abe tso gbedzia, ne gba se ŋkɔ ma, yala mea. Wòle kpɔm wa. Ta ye mi zu tɔgbea, mi zu tɔ ŋutɔ tsã ne dzi o, nɔ ŋutɔ tsã ne dzi o, ezu ŋka tɔgbi. Tɔgbi ne. Vɔ Mawu dɔe le si ka míaƒe profession ne. It's our profession. Enya ya goglo ŋutɔ lo. Ne ma ɖe me na wɔ ɖe. Tɔgbi yawo le yɔa. Menye grand-père o. O ela o. Me tɔgbi ke be ŋkɔ le nɔ na o. Tɔgbi ke nye Mawu tɔ ho nɔa. Be tɔtɔŋgbe. Gɔmesese ma. Ya, gɔmesese tɔtɔ ma. Mawu ke nye fiɔwo dzi fiɔa. Be tɔtɔŋgbi. Yi be tɔtɔŋgbi le anyigba dzi. Tɔgbi ma ke le dziƒoa. Yi be tɔtɔŋgbi menye tɔgbi o. Tɔgbi nye o. Nyanu o. Nyanu yovoa. Menye ye o. Ele se me ɖa. Mawu tɔtɔŋgbewo ye nyateƒea efiɔwoa ne nye ma ble oa wole si gbe anyigba dzi ƒe Mawu. Ye na be le míawo be fɔgbe mea, woyɔna wo be axɔlu. Axɔlu. Ya, axɔlu. Bɔn axɔlua nom de famille ye nya. Ema hã nya bue. Axɔlu siwo li. Axɔsuwo li kpɔtɔtɔ. Ye woyɔna fiawo be ŋusẽ yi ke wotsɔ le dzi ɖum ma be axɔsu. Axɔsu. Axɔlu lɛ wɔe no nye axɔsu lɛ. Le Benin me ma. Efɔgbe me, me Benin me fɔgbe me. Efɔgbe me wa. Voa. Be woakɔ de kpekpe aleke be axɔlua alo axɔlua ŋutia, woga refea na anyigba, esprit ke kpatse na anyigba. Le kplɔm ɖoa? Bon, mi ma yi ɖe me. Medze ma gblɔ be Kristotɔwo be fiaɖuɖua, ele very simple. Tukaɖa ɖeke mele mo. Mele mo. Ye madzi, ye mate ŋu gblɔe hã be ne Kristotɔwo naɖu fiɔ ɖe duwo dzia, míabe duwo ayi ŋgɔgbe. Ayi ŋgɔ. Enye anukware be nya. Mi megadzi ge le Ao. matɔ Oh, siwo enya ŋutɔ ŋutɔ, enya ŋutɔ ye mele gblɔ. Ne Kristotɔwo naɖu fia, elabe guide alo Kplɔla. Ɖoɖo ke kplɔ Kristotɔwo ne woazɔ ɖe edzi tutututu nyawo toto mea, ŋutifafa la nɔ anyigba dzi. Vɔa ɖe ye mi mele kpɔe o. Mi mele kpɔe o. Ye wɔ be ne fiasa ɖewo va kpɔ kakakaka bo, mi hã me ne dɔdeasi ya. Ama nye Kristotɔwo wotena agogoe. Nyitsɔ ke ye woaɖem fia dua tɔgbi gã etɔnye tɔgbi Dzidzɔli mega do gbe nɛ ke egblɔ be gayime ke yewo dze sim abe ƒe nanewo ya nea, megblɔ na yewo be Kristotɔe menye. Ye yewo mawɔ nuɖeke hã tsitre ɖe nye Kristotɔ nyenye ŋuti o. Ye edɔ yiwo tsɔ na me nye ŋgɔyiyi fia. Tɔgbi zikpui be nya ɖeke mele fi ma o. Mele fi ma. Etrɔ be nya ɖeke mele fi ma o. Leke míawɔ fiasawo na yi ŋgɔgbe o, fiawo la yi ŋgɔgbe o. Míakɔ tɔgbuiwo ba lɔ yi dzi, fi ka lɔ be yeaku wo lea, Míakpe ɖe wo ŋuti. míakɔ lɔ yi dzi na wo, wo ba lɔ nanɔ dzi. Afi ye gbagbaƒe le nɔ le fiasa ɖe mea, míawo míaɖi ɖe go be tɔgbui mítre fi ya. Enyo tɔgbui akpe. Tɔgbui ƒo gã be ɖe le pasɔ nyenye wo kple tɔgbui be do aɖe leke te le wo ame eve aɖe dzu ɖo. Ekpɔ be dɔ ɖeka ko wodzo nyi. Ya dɔ ɖeka. Tɔgbui ƒe dɔ, pastor ƒe dɔa, dɔ ɖeka koe. Vovototo mele mea? Vovototo ɖeke mele me. Vɔ gblɔ fifia be ke nyi tɔgbui, nyi tɔgbui na ame dua katã, Oh, yeah. trɔ̃ subɔla, Yeah. mɔ si le ame, ame sia ame. Ne enye pastor, enye pastor ne ka Ame amewo sia ame. katã. Ta edɔa enye ame kpɔea, vovototo ɖeke mele me o. Mele me o. Leadership ya ye to vo. Mi yɔna ɖe be leadership. Anglais ye. Kplɔla nyenye alo kpɔkplɔ alo Kplɔla ame nyenye. kpɔkplɔ. Vɔ anglais tɔ le clair. Leadership. Ship. You are leading ship. Yeah. Ale kplɔla. Ta eya to vo. Le Mawu me kplɔla nyenye mea, wea ewoe la vea dzi nya va o. Vɔa le xixe me mea, wɔna na anyi le zi dzi. Enya la va, Nya la va tu woawɔ. woawɔ. Vɔa ne sɔ Mawu tɔa, kɔ na xixe me tɔa, edɔ xixea dzi tsɔ wu. Tsɔ wu. Mawu me mekplɔla nyenye, ewoe la subɔ. Subɔla le nye. Subɔla le nye. Vɔa xixe me mefioa, siwo menye akpa ma, wɔna na anyi be nka, wone subɔ yewo. Subɔ yewo. Tɔgbi gagblɔ nya ɖe gbea, ebe edɔa fiɔdɔa subɔsubɔ dɔ ye. Subɔsubɔ dɔ. Woɖo mi fia be míasubɔ míame du ye. Ga ne me na amewo mla anyi, ame wo fia dza mla anyi o. Wola fɔ ga ɖe kpekpe game. Efiɔ hã nɔ la fɔ. Wola yɔ ga ɖe kpekpe game. Woɖo la fɔ ye. Ne me fɔ vɔ wodza wu ame ɖe. Ta kplɔla ƒe dɔ ne wɔ mi lea kple fiɔdɔa nye bɔn ƒe ɖeka kun ɖo kpoe ya. Vanya nye kpɔkpɔ vovototo gã ɖe le mo. Vanya me kpɔ be ne me tsɔ leadership si me nya akɔ akplɔ dua, ye me le subɔ dua, me le ɖo to dua, me le se dua ƒe nya. Ye me le tsɔ adzo ɖe dua ŋutia, ela dɔn du ne me le kplɔ dzi tsɔ wu. Fifia ɖe duwo me viwo aɖe wolɔna nye gbɔa? O, wokpɔ gbãtɔa, hafi woava ɖo nye afioa, nye ŋutɔ menyi fiɔ tsa le dunye me. Biɔm be le go ka me ma. Kafla, ame ɖewo le dɔa ɖewo dze sim. Nye ame sɔ ɖe ɖokuinye dzi via be xoxoxoxo be dunyea, maglo abe ka ye ŋuti woma yi school o. Akpe ɖe ɖeviwo ŋuti. Ao, maglo. Ta wonye pastor gã menye. Wa, ekpɔ ʋu ne meku vɛ. Ekpɔ nye medzi na tɔnye o. Nye ega nyo kekekea edunye ye. Ta mekpɔ be nu ma ŋutɔ tsã yewo kpɔa. Eye wotsia. Eye wova tia. Enyɔ tɔgbui akpe. Tɔgbui ŋgɔ yi fia. Nyitsɔ ma me se nya ɖe tɔgbui dzidzɔ le nu be edɔwo ta yewo tsã wo ɖo. Kɔ ŋuti na mí. Tɔgbui ke gblɔ vivi la ɖe. Ekpɔ be mígblɔ be wodzina fia. Vɔa ne eva kodzogbea, dzeside ɖewo ɖo la nɔ ŋuti o. Aɖo kpe nu yi ta wodzi wò ɖoa, dzesidea wɔwoe la ɖi fiɔ. Kafla tɔgbi gblɔe ye nuƒola sugbɔ wogblɔe. Wogblɔ ɖewo. Nu yi woawɔ abe ame amegbetɔ ƒe dɔ amedoa nye hã mewɔ vi aɖe le ŋuti. Ye fia me le fifi la nyitsɔa teletɔ aɖewo gogom tsɔ ku ɖe nya ya ke ŋuti ko. Ye megblɔ na wo be nye taɖodzinu gbãtɔ ye nye be nyɔnuwo be ŋkɔgbedede, tsyɔ̃evi kple ahosiwo ƒe dzena. Ƒe dzena. Mi ma kpɔ be nyɔnuvi ɖewo atsi kpadomi wome suku alo tsyɔ̃eviwo be ɖe ame meli o ta woatsi kpadomi o. Eye taɖodzinu kpɔtɔekpɔtɔe nye be Togo dukɔa míakpe asi ɖe dukplɔlawo ŋuti be míakɔ dukɔa ayi ŋgɔgbe. Mía ame yiwo Mawu te kpe ɖe mía ŋuti be mízɔna mɔ yina ɖe dutawoa, míaɖe ŋkɔ na Togo. Togo dua. Abe kpɔɖeŋu ma yi ke mezɔ mɔ yi ɖe Amerika be anyigba mea, meva nɔ Amerika vi ɖe wò ŋutɔ hã nya. Wobiam be le Togoa woƒona, wobiam be woƒona musique ɖe le Afrika, wobena Twitter rafɔ. Ye ne be wole ɣea ɖum ma, ewɔna tseke tseke tseke, ebe o, it's made in Togo. Enyo. Wobe le mía gbɔ ɖe aha ɣe ɖe li be yewo kpɔna Nigeriatɔwo ne wole wɔ marriage a wokuna aha ɣea nona. Mebe ele Togo. Wobena wobiam nu sia nu yi wobia ko mebe ele Togo. Enyo, tɔgbi Fifia, akpe. wona menya be yewo gbɔna va Togoa, ava kpɔ be nu yiwo megblɔ ɖee. Woli Woli ma, nyateƒe hã. enye wototoa, wole Togo. Enyo, tɔgbi, eyi ya lili mi. Nya ke, taƒu nya ke le asi wòagblɔ na mía tɔwo alo míaƒe nukpɔlawo. Ame yiwo gagblɔna egbegbe be ne woɖo fia le Kristo me la, fia ma menye fia ŋutɔŋutɔe o. Elabe ekɔnu ɖewo li wowɔna le viviti me la, womewɔe na wo ta efia ma me kpekpeme mele esi o. Nya ke le asi wòate gblɔ na wo. Akpe nɔvi dzidzi ƒe nukpɔlawo le Togo ƒe télé nationale ya dzi. Egbea zu télé internationale. Nye me dzi ko be magblɔ na ame sia ame si le suivre mi be woɖo le Kristo me alo woɖo le Mawu me, me Kristo me o. Woɖo le Mawu me be le zu fia be womewɔ viviti me ƒe nuwo nɛ o ta menye fia oa. Efia me viviti me ƒe ame ye o. Ao, gbeɖegbeɖe o. Efia menye viviti me ame o. Labe fia dza va kplɔ dua. Ta womeɖo la ɖoe le viviti me o. Ta woɖoe le kekeli mea, efia be nyi. Eme gadze ma do ŋusẽ mía tɔ siwo xɔse be yewo nye xɔsetɔ, Kristotɔ, Mawu subɔlawo siwo wodzɔ le fia ƒe ŋkea ƒe ƒome me. Eye yewo gbɔna Mawu nya la Mawu nya la. Fifia ɖe, enye efiɔta ma preach oa? Aha, fifia nya susu ɖe va na be ɖe abe pastor eganyi du fia. Egblɔ be yenye ame sia ame ƒe fia le dua me. Trɔ̃subɔlawo, ame sia ame. Fifia ne trɔ̃subɔla ɖewo sɔ woƒe nya va nɔ abe pastor ne vɔ nyi fia, leke ate ŋu enɔ ɖo? O, menya medɔ me dza wɔ oa? Ne nye trɔ̃subɔla, wòkɔ nya va na ŋua, mawɔ nya nɔ. Leke me dza wɔ nya nɔ ɖoa? Ye la kplɔ va ŋka nyateƒea gbɔ. Nyateƒea gbɔ. Tame dzi matsɔ mɔnukpɔkpɔa nya ne biɔ ɖe, efiɔ meɖuna zã nu. Leke le ɖo kpoa, gblɔe nenea. Eye evelia, be menye xɔsetɔ alo menye pastor, apostolo kpoa, efiɔ Sara nya me, me tsɔtsitɔ ɖeɖe le ŋutinye. Ao. Ao. Medza biɔ be ɖe tsɔtsitɔ kpoa. Ao. Me diakre be habɔbɔ. Gbãtɔa me Jerusalem kplɔ me lo. Eyi tututu. Eye Jerusalem ŋutɔ tsã me Yudatɔ kpoe nyi nanka ʋuve ma me nɔlawo. Ta ne wotsɔ ɖe nu ɖe me ŋkɔa, ame sia ame ɖo la wɔ dɔa ku. Nuɖewo li medza kpla le wo gbɔ. Nanewo li wowɔna meve du nu ye o. Le gbadza biɔ velia be ɖe ne woɖo kodzo aleke me, leke wɔna ahatsotso kutɔ mɔ ɖe ma. Ne meɖo kodzo na o, kaka meɖo vɔa, ne woyi kpavia ne woatso aha na woatso aha na. Fifia mewɔe la tso aha na amewoa? Gbãtɔ afiɔ metsona aha o. Woɖo la ɖo nua me, gbãtɔ afiɔ metsona aha o. Efia metsona aha o ɖe, efia nya va tsona, woagba dzo, tsamiwoe ɖona kodzo. Leke woawɔe ɖo ekpo wòe la gblɔ. Wòe ana susu. Wòe la na susu nu ya leke leke nu ya leke leke nyea ne meɖo kodzoa ame gbogbo ɖe mía gbɔ ne nyemelia womedzina be woaɖo kodzo na yewo elabe nyemekpɔna yibɔ tsɔ wɔna dzi o le kpɔa ta ne nye Kazaro tɔa míatsɔ na Kazaro eye ne nye Mawu tɔa míakɔe na Mawu. Akpe agbomegla. Míeda akpe eh, nu yi magblɔ yi ke nye Gatrɔ be. ka ɖe edzi na amewo be ne woɖo fia le Kristo mea kpekpe nɔna ŋuti. Oh, kpekpe le ŋuti ŋutɔ. Kristo me he ye kpekpe nanɔ fia ŋutia, Kristo me ye wòle. Ekpɔa ne mía tɔgbuiwo le dza ƒoa ɖea, wobe o Mawu gã kiti kata aɖaŋuwɔtɔ ɔsiɔwɔfɔ. Hafi va yɔna kpɔtɔeawo. Fifia gatɔ ya woyɔna gbã. Kpɔtɔe ka o. Fifia kpɔtɔe ya woyɔna gbã. Eme eme ye woɖo miawo ya le. Eye woyɔna gbã. Eya woyɔna gbã. Gbã ye mo Kiti ɖo mi kata le. aɖaŋuwɔtɔ ɔsiɔwɔfɔa. Eme ye woɖo miawo ya le. Yi ke fia be xoxoa ŋusẽ le eŋuti. Ŋusẽ le eŋuti ta magblɔe aƒu tɔgbui gãtɔ dzi be gbã meda akpe. Efiɔnya ku vodunya vovototo le me. Vovototo le me. Efiɔnya kple subɔsubɔ kɔnuwo be nya vovototo le me. Togbɔ be mígblɔe be wowɔna gbedodoɖawo ɖe fiawo ta hã la, subɔsubɔ yi me amea le hafi wotsɔ ɖo fia yi be kɔnu yi ko woawɔ nɛ. Agbobu menɔna agbobu nu. Ta magblɔ be efiɔ Kristotɔ naɖu fia mekpɔ nye nu vɔ̃. Ne Kristotɔ ŋutɔ gbe dzesi ɖokui nya fi wòtso kple fi yiyim wòle koa, esu. Ate ŋu fia fa. Tetekpɔ hã le ele me elabe ne wobe enye ta alo ele ŋkɔ na ŋu ɖe koa kple ebe tetekpɔwoe. Míaƒe afɔ ne su te ne míate ŋu ali ke be míaɖu tetekpɔwo hã dzi. Yesu nenye míaƒe atizɔti, nenye míaƒe ŋusẽ kple míaƒe mɔfiala koa, míaɖu fia, fiesi, fiemia loo. Akpe. Enyo, míaƒe nukpɔla lɔlɔ̃tɔwo, mída akpe na mi be minɔ mía ŋuti. Mía tɔgbui vewo ɖe nu me na mí. Ɛɛ, nenye be woɖo ame le tsɔtsi me alo Mawu me la, efia kpekpe le eŋuti. Kpekpe le eŋuti ŋutɔ. Taflatse menyi woasɔ agbɔ ɖe agbo ɖe afɔ dzi na ame, akplɔ ame yi ave me, aƒlɔ ta akpa ɖeka kple tɔ. Mee nye tɔgbui gblɔ mee nyi fia o. Kɔnu ko wònyi. Vɔ gakea woɖe nu me na mí bena nyuitɔ nye be woaɖo le Mawu me. Ne woɖo le Mawu me ɖe, Mawu ƒe ŋusẽa le dziwò. Megahiã be agadzi ŋusẽ bu agava de megbe o. Ao. Eyi Mawu ƒe ŋusẽa gbe le dziwò ya koa, nu sia nu su asiwò. Ta mída akpe be minɔ mía ŋuti. Mexɔe se be ame yiwo taflatse ame yiwo kena ɖi be ŋ, wobe woɖo fia le Kristo me ɖe amea kaka papa ɖe va biɔm kpɔ le kpea me fiya be mígblɔna be wolate ŋu ɖo afiɔ le Kristo mea ɖe mígblɔna nyuie ɖo vɔa egbea ame yiwo ŋutɔ nyi Kristotɔwo ɖo fia woawoe ɖe nu me na mí be nyateƒe woɖo yewo fiɔ vɔa nu yiwo wowɔ na yewo kple tɔwo enye ŋusẽ yiwo de mea enye Mawu ƒe ŋusẽ. Ta ne woɖo Kristo ne woɖo fiɔ le Kristo me la alo Mawu me la ŋusẽ nɔna ŋuti. Mída akpe be minɔ mía ŋuti. Ne biabia bubuwo li la, miagate yɔ mí faa, miagate ge ɖe mía dzi mí le míaƒe dɔa me gasiagame. Miagate ge ɖe mía ŋuti ne numekuku la míawɔ na mi. Ne ame ɖe dzi be yeakpe ɖe wɔna ya ŋutia ɖe, miyɔ 79 43 72 50 kɔa míate ŋu anya nu ke mía awɔ na mi. Mínya agbonugla ƒe nɔmba ya mínyɛ xoxoxo. Pas tɔgbui, mele kuku na nɔmba ne ame ɖe dzi be yeaɖe nu me alo yeabiɔ nu ɖe ya ɖe. Akpe 92 70 90 06. Gatrɔ yɔe ke. 92 70 90 06. Enyo. Ke mía tɔgbuia be. 92 70 90 06. Enyo ne ame ɖe dzi be yeakpɔ agbonugã alo tɔgbui ŋgɔ ye fia ne yɔ le 98 70 35 64. 98 70 35 64 negbe nya yɔe koa kpekpeɖeŋu si la awɔ na mi. Migaŋlɔ be o lo míatɔ yewo tsi klo dzi miage ɖe edzi ate kpe ɖe mia ta. Nukukuwo woagbɔ agbe le Agbɔ Yesu ƒe agbe ŋkɔ me. ta mige ɖe edzi akpe ɖe mia ŋuti ke míagblɔ be míase gbe be wɔna ɖe teƒea na mi akpe be minɔ mia ŋuti lo trɔ ne dze dzi na mi. Mído gbe na ame sia ame tso Togo kɔ ɖe xexe kɔnea katã me la mído gbe na mi wòtrɔ ne dze dzi na mi lo eye mikpɔ mi egbe kɔsiɖagbe la mitsɔ ku ɖe agbe ŋdi gasieke kple afã miaganɔ mia ŋuti akpe kɔsia ne dze dzi na mi lo. Bye bye. Bye bye. Mi le yi ge ya? Mi yi ge. Nɔvi tsa ba zã mi ɖo azã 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 zɔ. Zã mi ɖo azã sɔgbe. Mwalikia.